Быйыл һэн Таатта Чөркөөҕөр Суорун Омоллоон аһаҕас халааныгар тэрийбит музейыгар Иис, уус, ас диэн республика таһымнаах этнографическай бэстибээл буолбута. Манна Емельян Ярославскай аатынан Саха музейа уонна Чурапчы, Таатта улуустарын түмэллэрэ кыттыһан сэдэх экспонаттары «Симэлийбэт ситим» диэн бэрт кэрэхсэбиллээх быыстапканы тэрийбиттэрэ. Бу туһунан сиһилии кэлэ сюжекка көрүөххэйиҥ. Бу урукку кэмҥэ хайдах курдук мындыр өйдөрүнэн, албастарынан уонна бэйэлэрин дьоҕурдарынан бу сүрдээх үчүгэй көмүстэн буоллун, сарыыттан буоллун, бу кылтан, сиэлтэн, бу тимир оҥоһуктан, мастан. Онон дьэ биһиги чахчы этэргэ дылы саха сатаабатаҕа суох дьэ бу маһы туттахтарына ыллатан көмүһү кытта дьэ бу баһылаан сүрдээх үчүгэй оҥоһуктары оҥорон дьэ бу үйэттэн үйэҕэ бэриллэн биһиэхэ кэнчээри ыччаттарбытыгар кинилэр бу история кэрэһитэ буолан иккис тыыннаннылар бу күннэргэ. Дьэ, биир экспонаты сырдатыаххара ханнык экспонаты сырдатыаххын баҕараҕыный? Оттон мин биһиги Сахабыт музейын сэдэ урукку 19 үйэтээҕи үйэттэн кэлбит экспонаттарын сырдатыахпын баҕарабын. Бу этэрбэстэр эр киһи түнэ этэрбэһэ уонна дьахтар сарыы этэрбэһэ. Кинилэр бу оһуордарын да ылан көрдөххө, холобур саха уран оһуора көстөр манна. Бу мээнэ музей быыстапкатыгар тахсыбат экспонаттар буолаллар. Саамай дьиктитэ оттон сорох дьон үгүстэр да билбэт буолуохтаахтар. Дьэ бу оһуордар буоллаҕына бэйэлэрэ бу иҥиири холобур хатаран дьэ оҥороллор уонна оттон таба баттаҕыттан диэн буолар. Бу үгүс оһуордар киһи болҕомтотун тардар, кэрэни кэрэхсэтэр гына оҥоһуллубут дьэ бу чахчы сэдэх экспонат буолар. Бу элбэх маастардар бу манна музей фондатыттан кинилэр заявка суруйан ылан элбэхтик туһаналлар уонна тигэллэр бу майгыннатан онон буоллаан эһиги холобур фондаҕа хараллаһытар экспонаттары туһаныаххытын баҕарар буоллаххытына Ленина 5 дробь 2 дьэ биһиги Емельян Ярославскай аатынан Саха музейыгар фонда үлэһиттэригэр дьэ бу эппитим курдук бу Евдокия Николаевна Колодезникова аатыгар заявка суруйаҥҥыт дьэ ол онно кинилэр эһиги үлэлиир условиятын тэрийэн биэрэллэр холобур хаскаҕа түһэрэргитигэр уонна сирийэн отто көрөргүтүгэр ол курдук көмүс тоҥоһуктары уонна араас ити тимиртэн буоллун мастан буоллун ол оннук үлэ биһиэхэ ситимин быспакка барар.